Good morning, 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 good morning. Hi, hi, hi! Good morning na Pilipinas! Good morning sa Indoga Boss! Welcome po sa programa Lunes, 17 mga tugang of May 2021. Lunes ngunyan, kasabay niya to mga tugang si Chief Technician Ramiro Tanay, Newsroom News Manager Mar de la Cruz, sa Lawasan Mega Force Patrol para po sa mga bareta, mga tugang sa Satuya, tabing kapalibutan, Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Kape, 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 aram na. Kape na po, morning hirit na sa DZGB. Coffee na, makape ka man sana, Jim's Coffee na. Dapat po mga tugang ang satuyang kape, Jim's Coffee. Dahil lang po ta, iyan po may tsansa kang maging milyonaryo. Ade, Kumusta po ang satuya mga tugang na mga kababayan sa bilog na probinsya Canalbay? Good morning na! Good morning Legazpi City! Good morning probinsya Canalbay! Kabikulan mga tugang mga Bicolano sa manaparte kan mundo hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa DZGB. Good morning Pilipinas! Hello, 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 hello! Hi, hi, hi! Hello, hello, hello! Kumusta po ang satuyang mata sa pagkaaga? Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Yeah! Good morning, Tabi! Amigong Jonas, good morning, migo. Salamat sa pagpukaw in the morning. Then ako malilate ko niyan, pero na si Jonas may missed call sa kuya. Nagiging mata talaga ako. Good morning, Tabi, amigo. At least may pakinabang lamang si Jonas pagmata. Ade. Grabe ka nga yan. Latusunta ka nga yan. Sabi ni Paring Ray, Santiago 4:14-17. Dengani nindo aram kung ano ang mangyari sa buhay nindo sa aga. Hindi mananggad. Ano? Ang buhay nindo gari sana alupuop na minato nga sa kadikit na oras dangan nagpapara. Kaya ang dapat nindong sabihon iyo ini. Kung itugot nindo ang kagurangnan, mabubuhay kamo asin gigibuhon mi ini o iyan. Alagad, nagpapaabaw-abaw kamo. Ngunyan asin naghambog. Maraot iyan. Ansisay man natataong maggibo nin marahay, alagad ay minagibo kayan, nagkakasala. Yeah. Di ba? Iyo man ang gadadi. Thank you pa rin, Ray. O sa mga birthday celebrators natin yan. I-text na po mga tugang in the morning sa DZGB. I-text na po in the morning. Tangani po na solve kita in the morning. Solve kita in the morning. Aramon tadawan mga buena manong bareta ngunya na daw. Buena manong bareta sa morning hirit. Mga bueno manong bareta habang kamudyan mga tugang nagkakape. Aramon tadawan mga istoryang may init mga tugang sa morning hirit. Nandito na po ang mga balita. Madali sana. Makaw nagkahang na naman ang salbatan na ini. Okay na ito na. O rin na po ang mga bareta mga tugang in the morning. Mga sanga kang City Hall kang Legazpi ipinag-lockdown ni Alcalde Noel Rosal efektibo Mayo 16. Ang mga opisinang ining nakasara sa opisina mga tugang kan City Hall, iyo ang opisina kan General Services Office. General Services Office, City Planning and Development Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office. Yan po mga tugang sa Washington Drive. Ini pagkatapos na dakol ang may igwakin nagkapira na nagpositibo mga tugang sa COVID sa sinabing lugar. Makondukta din sufisyente na disinfection
asin pag-monitor mga tugang kan mga ini, contact tracing asin testing para ramon kung sisay po nagkarulakitan kan COVID-19. Ano trabaho sa sinabi ng opisina, ibabalik man tulo sa mas lalong madaling panahon. Yes, okay. Alright, so yan po mga tugang ang sitwasyon sa City Hall. Kan Legazpi, naka-lockdown iyan. Naka-lockdown iyan. Mientras tanto, may nagkapirang mga mga tugang, may nagkapirang mga ahensya, mga privado mga tugang na linakdown ang alkalde, Albay Power Energy Collection and Operation and Maintenance Unit, Salbatana. Sa collection pati ini, Albay Power Energy Corporation, Collection and Operation Maintenance Unit, diyan po sa Albay District. Naka-lockdown Inilakdown kan sa tuyang alkalde. Mga tugang JC Yao Enterprises as in Sherwin Marketing. Yan Mientras tanto tabi, ibabalik man sa ang serbisyo sa kayan oras na matapos mga tugang an contact tracing as in matapos ang testing sa sinabi ng mga opisina na pribado sa satuyang lugar. Okay. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta 23 ang naidagdag na kaso ng COVID-19 digdi po sa satuyan lugar. Hindi po kinabibilangan mga tugang kan 27 sa Albay, 12 dyan sa Legazpi, 6 sa Daraga, 3 sa Libon, 2 sa Pulangi, Tigsaro an Bakakay, Ligao City, Jovillar, asin Piodoran, mantang 2 man sa Camarines Norte, Tigsaro ang Labo asin Paracale, mantang ang Camarines Sur, 46, 18 sa Pili, 8 sa Bula, tigtulo ang Guwa, Nabwa, Naga City, Tigawon, tigduwa ang Kamaligan, Milaor, Calabanga, Karamuan, asin Lagunoy. Mientras tanto, 5 naidagdag sa Catanduanes, Tigsarararo an Bato, San Andres, San Miguel, Viga, asin Virac, mantang Saruman sa Masbate, asin 12, mga tugang sa Sorsogon City. 12 sa Sorsogon, probinsya yan, Sa siyudad kan Sorsogon, 7, 2 sa Donsol, Tigsaro ang Kasiguran, Erosin, asin Prieto, Diaz. Mantang good news, dahil antay ko po nin 48, mga tugang na recovery sa sinabi ng bagay, mantang 3 ang reported na gadan. Grabe, adi, 3, Saro sa Albay, 2 po mga tugang sa Masbate City. Alright, so yan tabi mga tugang ang kwan, yan tabi ang sumada kang resulta po kan COVID-19 update. Hindi po mga tugang sa bilog na probinsya Kanalbay. Susugyan sa naging post kan Department of Health. Asin po iba pa na mga pangyayari po sa tuya na palibot. Alright, ito na. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta. Ngunya na daw, Mayor Vic Perete Candaraga. Mas maigpit man ang ginigibo na pagpapamonitor sa mga violators, mga tugang kan de paggagamit ng face shield, as in face mask, sa sinabi ng lugar. Enot kay ni sa entrevista kang DZGB News, sinabi ni Perete na sinda magkakaigwatabi ng maigpit na implementasyon kan sa indang mga programa tangani na maibitaran ang padagos na paglakop kan kaso ng COVID-19 sa sinabi ng munisipyo. Kinumpirmar ni Perete na kung naglangkaw ang kaso sa Legazpi kasabay na naguguyod, mga tugang ang Daraga dahilan ta ini iyuan halos magkataning mansana, asin dakol na mga taga-Daraga ang nagapasiring mga tugang sa endang lugar, mantang ang karaklan sa mga nagtatrabaho sa Legazpi, iyuan iba mga taga-munisipyo nin Daraga. Iyan po ang mga buhay namanong bareta, mga tugang in the morning, digdi po sa DZGB. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Sige, 18 na makalipas ang alas 5 nin pag-aaga. Aramon ta daw ang mga buhay namanong report. Hali po dyan sa lawas
Nasa linya po mga tugang si Ange Galero. Ange, good morning. Kumusta dyan? Buhian mo? Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, sinigurong kan Albay Power Energy Corporation o APEC na makakasunod sinda sa pinag-orden ni Alcalde Noel Rosal na contact tracing, testing at iba pang health protocols. May kinaaraman sa sa ilalong buwan sa sindang opisina sa temporaryong lockdown matapos na may nagkapira mga personahes kan collection as in maintenance division nag-positibo sa hilang na COVID-19 ka nakalihis na semana. Ini ang sinabi sa DZGB News ni Leslie Capos na pamayokan Institutional Relations as in Customer Support Department kung saan na yung sinabi na maski na nga ni ang Collection as in Maintenance Department man sana ang ipinag-lockdown kan alkalde as in man kan lokal na COVID-19 task force kan syudad na inaguna sinda temporaryong maakomodar ni walk-in customer complainants as in concerns poon ngunyan na aldaw Mayo 17, 2021 si mapanindang mga departamento tangani na malikayan man daw further na exposure kan mga customer ninda as in man kan mga empleyado kan APEC. Sigun pa kay Kapos, ngunyan ang gabos na iba pang mga opisina as in departamento daman ipinagunambitin kan alkalde padagos man giraray na mataunin operasyon sa mga konsumidores napadagos man ang sa indang serbisyo digdi sa probinsya kan Albay. Alagad pinag-enganyar daw ninda nagabos na mga konsumidor na nalili sa segundo distrito kan Albay na harani digdi sa indang main office na kung sinda daw mabayad din mga bills sin iba pa na mga transaksyonez magpasiring na sila sa mga business centers o kaya autorisadong payment partners na na daiman maatrasado o maging atrasado nasa indang pagbayad kan mga bills ngunyan na aldaw asin sa mga maabot pang aldaw sugod na dai pa nag-anunsyo nasa indang opisina asin mana ang gobyerno lokal kan Legazpi na mabalik na girarayan sa indang serbisyo. Siguro pa kay Kapus maski na nga ni igwanin kaigwanin penjente sa indang serbisyo dahilan sa Collection and Maintenance Division Departments yaon sa parametras na lockdown ang sa indang ibang mga serbisyo padagos man giraray sinasalakan customer reading o kaya meter reading kan mga customer ninda asin ipapa. So kunyan pangapodan kan APEC na kung si Isay man na mapasiring dyan sa indang opisina sa mga maabot na daw talagang magsunod sa magkakanigong minimum health standards tangani na dahil na mautroan siring na bagay kung sa inigwanin na mga na-expose sa mga nagpositibo man employees kay empleyado ka na Albay Power and Energy Corporation. Pero nagpositibo dyan sa collection office ninda? Daiman pinag-unambitan tabi ni Sir Leslie pero kung makatandaan ta VP, kan mga nakalihis na daw may nagkapirang nagpositibo susukay ang kalderosal dyan sa opisinang iyan. Okay. Collection office, pigabayadan, tama? Yes, VP. Pigabayadan. Sa mga bills. Yes. Pero aram mo, ang mga paradangog ta dapat na magparapirila dyan sa APEC, dire duman na magbayad sinda sa sa nakulbaga dyan ng mga bayad centers. Bayad center, oo. Duman na sinda, kaya lang iniman ugaring na mga paraputol, pagriraso ng bong bayad ka na, ang tataramon, paano nga, nagpaparabayad ka mo dyan? Iyo, experience ako yan, experience amin yan, experience, nataraman kami ka na, paano nga, nagpaparabayad nga ka mo dyan, nagburugtak pag kamo kan bayad center nang kung iarag ba sa nakaan tataramon ka nagkukolekta sa inda. Di ba? Yan ang problema dyan. Ikadua, tultulon nga na ang pagtao kibil. Nga ang tao, di magparadiri yan. Tama. So pagtao baga kang bill na tama, so daing duda ang billing. Kaya masuso ama dyan ang tao, paminsan, kung ang bill, di kayang akoon kan konsumidores. Kaya may complaint man kiraray. Minareklamo, imagine, isang bulan kang balik-balik dyan para ika-upper. Bako nga ni bulan, puto nga ning inaanak ko sa San Roque, sa kasal, pirang bulan ang re-request kang kontador na takudan. Dahil natatakudan. Teka kan magparabalik-balik dyan. Diba? Ay, sus ko. Tapos, ano? Agad na stress ka. Okay. So yan, VP, informasyon maanal sa APEC. May kinaraman sa pag-lockdown kan sa indang importanteng Departamento Collection as in Maintenance Department. Ang Galero, DZGB. Salamat ang sa report. Maray pa ini. Iba man talaga kitang mga Pinoy. Sa iyong isip at iyong
saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talaga ang Pinoy, iba mag-alaga, iba numiskarte, iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kundura. Kundura is the all-Filipino appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have been stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their cousins' dreams. That's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kondura's FB page. Dahil, sabi nga ng Kondura, iba ang Pinoy. Tama? Yes, tama. Jimmy, nasalita mga tugang may dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta. Matindi ta BP. Volume kan mga nag-uuruli, pasiring masbate. Halin sa Metro Manila, huna mo igsudos na kung saan mga senior citizens, mga aki, mga bagong mundag nagdudurulag na sa Manila dahil sa habo nindang abutan ni nakamatian sa Metro Manila sa pagsabing ang mga hospital sa nasabing lugar, suro payo na tabi BP. So, nasulok pati sa PGH kaswapon. Paro sa rabo na mag-accepter daanin mga pasyente tabi BP. Oo. Pinag-disposisyon na ka na mga doktor duman na sa mga may uulian na probinsya habang may oras pa mag-uruli na BP. Mag-uruli na sa pagsabing dahil na kaya kan mga hospital na akomoda ron ang mga may kamatian duman. Ini ang rason sigun sa pag-investigar ni Mr. Noel Ordoña, ang MDRRMO chief sa Piodoran. Dahil siya bilang nakaprintera, MDRRMO digdi sa Piodoran, pagabot digdi sa mga nag-uruli, pinaghapot niya ining mga gurang, may mga edad na bata ni badainin mga kaibanan ta BBP na kapamilya, nagsusurulo na sana, nagkukurusog buot, asin sa kadakulan kan mga nag-uruli na mga may edad na, so iba digdi may kamatian ta BBP, na i-stress pa, ani ba, posible gutom pa, kulang ang budget, may nagagadan ta BBP, duwa na nagadan digdi sa Piercan Piodoran, dahil na nakauli sa mga ulian indang lugar sa Masbate, iguanin na bagong bundag, mga 3 bulan, 5 bulan, so mga iba pang mga kaakian, karabit-kabit BBP, kana mga magurang, ang problema digdi arog kan umboy, dahil mo pwedeng bugtakan ki face mask, makahirap ang sitwasyon ta BBP. Nagpuproseso kanda sa indang mga papeles sa clearances pasiring sa Masbate, yaraon digdi sa Piercan Piodoran, asin kan hapoton kunata tabulyo man sidang naguruli, iyo ang rason ta BBP. Duman sa Manila undisposition kan mga doktor, kan mga hospital na gusto ninda ng halimbawa may namatian, gusto pakonsulta, magpa-check up, iyo na disposition habang may panahon pa mag-uruli na sa kanya-kanyang probinsya ta BBP. Yung ini ang sigon kay Sir Noel Ordoña, antisiparan kan mga yaon digdi sa probinsya niya to, probinsya kan Masbate, sa pagsabing expected inita BBP sa sitwasyon na nagpaparadakol ang kaso kan COVID as iniba pang mga kamatian, talagang dahil na i-akomodar, dahil na kikaya kan mga hospital duman sa Metro Manila, ang sitwasyon kaya ang disposisyon mag-uruli na. Ini ang rason ta BBP, kaya gulpi ang mga nag-uruli sa momentong ini. Yes.
Sa presente tabi Kaya sa rak- Pier Confuderan, Mm. sobra 500 personas na. Padagos pa ang pagdakol. Oo. At gusto na makalunad sa barko, asiring sa Masbate. Yes. Yan Okay. tabi ang mga dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Bata ka so Domingong maaga. Nasulo pa sa PGH. Sus ko, makairakon sa mga aki, sa mga COVID na, mga pasyenteng may COVID na sobrang gatos. Gapusin na ko nito, pinaghali sa PGH, transfer sa ibang lugar. Aha, okay. Bata ngunyan baga, naglalangkaw mga tugang Indian variant, ano? Ining Indian variant na ini, mga tugang, mas makaskas na nag-uulakit. Iyan ang takutan, tajing. Tabi, mga tugang, yan ha, dito ang tadig sa Pilipinas. Sus ko, di man lugod kita magnyari na maarog sa India, di? Di man lugod. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Di man lugod sa tibad ng maraot kita, mga tugang sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Manager Mardila Cruz, mga tugang, oras na. Dahil lang po 5:30 na. Front page sa Morning Hirit. Paringmar, good morning. Go ahead. Good morning, BB. Good morning sa mga taga-mga headlines ko niya na pagkaaga. Kaso ng India COVID-19 variant sa nasyon. Duminakat na sa 12 segundo sa Department of Health. Mientras tantong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, may nabutaman sa 1,143,963. Pero sabi ka ng Okta Research, ang COVID-19 cases sa Pilipinas nagbaba ng 10%. Oo. Nograles kontra sa Tangro na premium COVID-19 testing ka nagkabirang laboratorio. Itong sumabayad ka ng halangkaw, tapos makuha mo to sa resulta. Sabi ni Kapsek, karo masana ngayon so naglinya ka na nagsingit ka. Yes. Oh. Mientras tanto, PGH, siniguro na dahil nagadaan at sinakulugan sa nangyaring sulo sa nasabing ospital. Bantang Antigo Provinces of the Philippines, VP, sugupro ni ka mga gobernador nag-apilar sa dagdag na supply ng bakuna kontra COVID-19. Mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, sabi kan DOH, dapat na i-monitor ng marhay. Bantang target mo niyan kan DOH na may baba sa 5 aldaw ang COVID-19 detection as in isolation process. Sa ibang bareta, mga Pinoy sa Israel, na ibakwar na sigun sa OWA. Bantang planong pagbakal kang Pilipinas ng tulong submarine. Dapat ipadagos daw, sabi ni Representative Pimentel, dahil sa padagos na pagpasaway kan mga Chinese militia duman sa West Philippine Sea. Metas tantong impeachment complaint kontra kay Supreme Court Justice Leonen, pasabay na daw sa agenda sa pagbalikan sesyon kang Kamara ngunyan daw. Sigurado yan? Transmit yan sa Senado? Roger. Sabi nga ni baga ano yan pagkaan an impeachment is a political trial. Roger. Ang hapot sa Senado kung makalusot sa Senado. Kung yan ang hapot yan. Kung ano resulta sa Senado. Roger. Kayo ang maserving mga West. Okay, sa sarap paligsi, bawas buwis sa rice importation pirmado na ni Presidente Rodrigo Duterte. Okay, so far VP ang mga headlines ko niya na pagkaaga. Ato niya so yakan TYC Enterprises para sa sendong mga dekalidad at dekalibreng mga piece of radio. I-PYC nyo na yan. Anapos na si Mr. Raul and Mrs. Marisa Calio dyan sa Ampangan Canal TO Regional Office sa PYC Enterprises. 24/7 konektado ka. Yes. From News Bay, Party Love, dahil iba. Salamat pa rin, Mar, sa mga istorya sa Lado Nacional. Ayun, busy line ang Pag-asa. Try natin sa kabilang linya. Pigapudang ko mga tugang ang Pag-asa Ligaspi. Pigapudang ko sa Pag-asa Ligaspi. Madali lang takaurunon tang kamugtakan kampanahon. Ngunyan tabing aldaw na ini.
Kung baga yan na ano yan, impeachment, pare mas nakang inisim Justice Leonen, appointment ini ni Presidente Noynoy Aquino. Pare man kan sa mga nagkatarangkas kang enot, di ba? Si Babayi, appointment ni Aquino. Pagka-term man ni Presidente Aquino, sa mga appointment man kamping salidaan niyang presidente, na-disquido man. Di ba? Di ba si nga nito, Justice Corona. Di ba? Araw-araw pa sana. Let's go. Pero dahil tara mo niyan, mga tugang, kung makalusot man yan dyan sa House of Representatives, I do not know kung ano mangyari dyan sa Senado, mga tugang kung ma-impeach, kung mahali sa pwesto dahil mga tugang si Justice Leonen. Ha? Alas 5:34 na sa Pilipinas, bago pa-reporton mga tugang si Lowens, at saka si Pading Al, balon tagiraray na po dan ang Pag-asa. Ayun, ito na. Nagring na po ang Pag-asa Legazpi sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan po nga daw. Lunes po, 17 kan Mayo. 5:35, mga tugang, oras sa Pilipinas. Good morning. Good morning, amigo. Milvin, good morning. Opo, sir. Aramon ta daw tabi ang forecast kunya na aldaw hada diyan sa endo sa Pag-asa. Go ahead tabi, Milvin. Diyos marhay na pagkaaga sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DZGB. Asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kan DZGB. Sa ngunya na pet sa Mayo 17, 2021 sa aldaw ning Lunes na pagkaaga. Hininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kan sa tuyang panahon. Easterly sa yumalinsangang duros na hali sa Karagatang Pasipiko ang nakaapekto sa sirangang parte kang sa tuyang nasyon. Ligdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron, sundo mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran asin pagkikilat, pagdagoldol. Ang duros ay maluya, sundo moderato, nahali sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pagalon. Temperatura pigilauman sa antas poon 26 sundo 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:19 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 4 ng pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:35 ng pagkaga. Inisimal binal mohela kang Pag-asa DOST Legazpi. Hello, Milvin. Opo, sir. Nataputa masking niya na Mayo. May mga time na makusugo na bagsak ang uran. Opo, dahil lang po ito sa easterlies po, Sir Henry. Dahil sa ganyan po, padagos na naka-apekto sa tuya yung malinsangang duros na hali sa sirangang Kadagatang Pasipiko. Kaya nagkakaigo kita ng piga-apot nitang mga cumulonimbus cloud na nagiging thunderstorm po na nagkakausa ng mga makusog na mga pag-uran po, lalo na kung halimbawa minakenan si po ito pong ito pong easterly, pero sa ganyan po kadaklan man po ng mga thunderstorm po natin ay sa dagat man po pigbabagsak. I see, okay. Pero di man ki maraot na panahon na bibilog mo niyan, ano? Pagalipas ketong sa dati sa Mindanao. Sa ganyan po, day man kita o Mayo kitang nahihiling na route kang panahon na namumuo sa luwas o malawag sa par sa masunod na mga at least 3 to 5 days. Apo, okay. Salamat tabi, Melvin. Ingat ka mo dyan sa Pag-asa. Mabalas man po, Sir Henry. Opo. Salamat po. Thank you. Mga tugang Melvin and Muela ng Pag-asa Legazpi sa kamugtakan kang panahon. O, sabi ni Ma'am Rihino, appointing yan, appointee. Yes. Iyo man ang ganda, no? Ano sinabi ko sa bago, Jing? Ano sinabi ko sa bago? Di mo nga yan sa sinabi mo. Maling nga sa mo. Basta, ang correction ni Ma'am Rihino, appointee. Yan. Okay, thank you, Madam. Good morning. Good morning, Tabi. Uy, Madam, kumusta ka? Kumusta sa bakuna? Ay, sus ko nga yan, oy. Good morning po sa imo. Ayos man baga nga yan, oy. Ayos man baga. Kami ugaring day pa kami. Gusto mo yung schedule. May nagpapara kulit nga ni sa kuya. Paminsan ang text, gari insulto. Paminsan ang text nagkuhan. Sarong numero man sa napati. Wala pa, ano taga-media po? Wala pa man sa lista. Garo A6 gayod o A7 gayod kami. A7 gayod kami o A6. Gararo gaya.
sa mga taga media tabi o kung kasarabay na kita kami sa public tabi tungkol dyan. Anyway, alatong tara lang sa turn ta. May nagaparating sa kuyang sarong numero. Sabi, piga para hapot ko na nabakunahan na. Di ko man pig-intindi ta. Narot lamang alda ko. Duman sa programang 7 to 9 nagapara-apod, nagapara-text Duman nagapara-apod. Dahil niya aram na igwa kitang oras, igwa kitang panahon para dyan. Diba? Lowens Barcena, nasa linya. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat BBP Henry. Good morning. Good morning sa gabos na mga paraantabay sa mga dagdag pang bareta sarong grupo nin mga lalaki kung pwesto nin mga construction worker, laborer, tricycle driver takdag. Pagkatapos na madakop kang otoridad sa sarong illegal na patupada. Ay, salbatana. Sa Purok 5 kang barangay Buraguis, Legazpi City, kasuod mang Domingo nin aga. Kung sino ba kitang Pinoy talaga, adi? Roger. Karadaan naman sa kwa ni Mayor, sabi ni Mayor na bawal ang tupada. Roger, pero ang piling tugutan sana, ano nga nito, ano nga podkaan? Cockfight? Cockfight? Gararogan? Oo. Bawal ang tupada. Di kita kakatararaman talaga. Pagonsilo. Okay. Ang mga suspect, basado sa Legazpi City Police, iyo sinda Edwin Agripa Asejo, 47 anyos construction worker, taga Purok 5 kan Barangay Buraguis. Fernando Orbelabay, 59 anyos, tricycle driver, residente kan Zone 3 Barangay Bitano. Jason Valderrama Badania, 22 anyos, laborer, residente kan Purok 5 man kana sambitan ng barangay sa Buraguis. Francis Beherizari, 29 anyos, laborer, residente kan Purok 6 Barangay Buraguis. Asin si Dexter Beherizari, 40 anyos, tricycle driver, residente man kan Purok 6 kana sambitan ng barangay. Susog sa police blatter, nagkondusir sinda nin anti-illegal gambling operation sa Legazpi asin digdi na ninda enakto na nasa kote ang mga suspect. Na-recover sa operasyon ang duwang gada na sulog na may mga tari pa asin pantaya na 1,750 pesos. Ang mga arestadong persona asin ang mga nakumpiskang mga ebidensya idinara sa Legazpi City Police para sa formal na disposisyon asin ang mga arestar na persona yaw naman sa Legazpi City Police para sa inquest proceeding. Yun. Kung pala ito, porketo pala rin, isabong pala nga porketo. Isabong sa online. Okay nga na ito. So pigutugutan, base naman sa order ni Mayor. Oo, Online Roger, sabong. Sabi ni amigong Raul Nunez, kang Globe. Buda ni amigong Tony Reyes. Roger. Isabong. Roger. So bigyan ng bagaan pagkaaga na may dahon na green. Susambong man ito. Sambong. Lakad bulan. Roger. Isabong. Oo. So online. Iyan. Wala talaga iyang kikuha. Wala talaga iyang tripon. Correct. Ang problema lang, kung mag-tripon ka mo, sampangan kang television o sampangan kang kung ano. Di ba? Oo, nakasilpon man. So, anong disposition kang pulis ka? Ang kakasuhan yan? Oo, kakasuhan. Kan magkakanig kong kaso. Double violation? Roger. Nangyari. Okay? O sige, pala na sila kan magdepensa sa korte. Roger to that. So yan, Tabi Pipi. Abangan na siya, Tabi Pipi. Ta may sarong babaying ginapos. Tapos sinabasan ang arong. Oh my goodness. Ano ba yan? Roger, abangan niyan tataod. Ano ba yan? Okay, Tapi sige. nagkukumpleto ta pag istorya Tabi Pipi digdini sa Legazpi City. Ako po Okay. si Lawrence Bursa Barcena, kay Baser Boy Mata sa Mobile Unit, DZGB News. Salamat, Lowen, sa report. Mientras tanto, 17, bago mag-alas 6 in aga. Al Armario na sa linya. Padingal, good morning. Go ahead. Yes, good morning. Mari, pagtutugutan na kan Diocese of Legazpi ang mga misa sa piyestahan sa mga barangay at sitios. Alagad limitado sana ang tao sa simbahan o ermita. Yan ang pinapasunod na patakaran mo niya ni Bishop Joel Bong Bailon sa pag-iingat kontra COVID, mientras na kadakol ko niyan ang mga piyestahan sa bulan na Mayo sa Hunyo.
Nagkod siya na sa 50%. Nabigutugutan na maglaok sa simbahan o ermita. Asin niya ang manggaray. Na pag-observar kan social distancing, paggamit ng face mask. Asin na paghugas ng alcohol. Big di-discourage man ang sobrang tripon sa karaunan. Asin lalong-lalo na sa erinuman. Mas na bighagad ka na simbahan na pagpangadji para sa kapistahan kan mga santo. Asin pagkawara na kan pandemyang COVID para mag-back to normal na ang tradisyon sa mga barangay, sa mga piyestahan. Yan ang bukaras kan mga informasyon. Digdi sa luwas, Al-Armario, DZGB. Salamat paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman in the morning sa DZGB. Madali sa nata pangyayari. Yan ang problema sa mga pindot-pindot. Adi, madali lang po Mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit. Aram daw nindo kung perang bitad ang ginukonsumo nin sarong average na Amerikano. Pero ta Amerikano ining nako adigdi. Ang Amerikano databi, mga tugang, naglalakaw nin 3,000 to 4,000 steps a day. More or less databi, mga 1.5 to 2 miles, mga tugang. Ini po na bagay na pag-araman pagkatapos mag-conduct tatabi nin pag-aaram as in research kumpira ang steps nin sarong tao na nagkukonsumo daw. Na pag-araman mga tugang na ang sarong persona kaya databing lumakaw din hanggang 10,000 mga tugang nabitad sa laog nin sarong simana. Kunhain sa pagikansiring na bagay, masusukol databi ang level of exercise nin tao. Sa ibong nalado, kita databing mga Asyano, kitang mga Asyano, kitang mga brown race, kitang mga Asyano, ang sa tuya data, taharalipot gayon ang bitad tadi, ang steps taharalipot gayon. Kita databi nag-average mga tugang ninlakaw, napuntabi sa 4,000, mga tugang hanggang 6,000 na steps kada aldaw. Kada aldaw? Grabe. Sa bagay, pwede man ata. Pag mata mo, bilangon mo. Pag hali mo sa kama, padumang ka sa CR. Diba? Yan pala na, ang satuyang average steps, mga tugang na kinukonsumo sa laog po nin sarong aldaw. Paningit sa Morning Hirit. Kung medyo duda ka, pon sa aga, di ba? Pon nga sa aga, pon hanggang pagmata mo, di bilangon mo hanggang mga tugang sa matapos ang aldaw mo. Aramon taman hanggang kung perang steps ang nagkukonsumo mo. Sige daw kaya, testing nga daw. Testing nga daw ngaya tabi. Ano ka ngaya? Paningit sa Morning Hirit. Oy, kape. Kape muna tayo.
bagong jersey. Mark Kagiwa. May bagong tapa. Stanley Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang bagong jersey. Mark Kagiwa. May bagong tapa. Stanley Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Oy, gusto nindo na... sandali lang ta...
Nawawara sa may pindot. Pangyari sa mauraro. Ito pala. Ay, gusto nino na maging milyonaryo? Sige na buka yan. Unang solusyon tabi sa problema mo. Pero may tsansa ka na maging milyonaryo. Kung tudon mo tabihan sa imong sadiri na Jim's Coffee ang kape mo. Sa paagi, mga tugang nin pag-entra sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Bumaka lang po kang arinman na mga variant kan Jim's Coffee. Jim's 7-in-1 Coffee, Jim's 5-in-1 Regular, Jim's 5-in-1 Sugar Free, Jim's 5-in-1 No Sugar Added, Jim's 5-in-1 Stand-Up Pouch, Jim's 4-in-1 with Agaricus Mushroom, Jim's 3+1 with Ginseng 3, Jim's 3-in-1 with Ganoderma, Jim's 3-in-1 with Spirulina, Jim's 3-in-1 with Wheatgrass, Jim's 3-in-1 Grapeseed Extract, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, Jim's Grande Black. Yan ha. Dakulong tabi yan. Mga tugang na variant kan Jim's Coffee. Pili na lang kamo. Kumalang KMT sa siya, mga tugang ilog yan sa sarong puting sobre. Asin sa luwasis, surat pa sa inyong pangaran, edad, kompletong address, contact number, permahan, asin kung anong Jim's Coffee variant ang sendong isinabay. Pangaran, kansoging tindahan, kung saan binakal, asin po ang promo title. Ang promo title, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. May nagkaparaharapot tungkol tabi sa drop boxes, ano? Hapala-talatol lang po nindo, mga tugang may drop box ka, di bubugtak digdi sa DZGB. Ano? Iguana, Jing? Iguana? Iguana? Iguana, kitang drop box sa baba? Iguana? Iguana po palan, Iguana palang ki drop box tabi sa DZGB. Mga tugang, kaya pwede na ko mag-ulog, maghulog kayan. Sa July 24, 100,000 pesos po ang initial draw sa manggagana. Asin po ang partner outlet tabi 27,000 pesos. 5 yan, ha? 5 na manggagana nin 100,000 pesos. Buda sa Disyembre 22, unipan samong maging milyonaryo, ha? Buda 100,000 man sa partner outlet. Asin po may 27 gana winners. Mga tugang na pabonus na tig 27,000 pesos each. Okay, so ano pang pigalat mo? Mag Jim's Coffee na. Asin mga tugang mag-entra sa raffle promo. Pag dakol kang entry sa ihinulog, iyo man ang chance sa tabi na magkaigwa ka, nin chance na manggana. Jomar Bien, my report. Jomar, good morning, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Arestado kan baka kay pulis ang sarong lalaki na haloy naman na pinaghahanap kan mga autoridad. Ang suspitsado na arestado na bistuan na si Jaime Braga Batalier alias Jimmy, 43 anyos, Megom, laborer, residente kan Purok 3, Barangay Pili Ilawod, Bakakay, Albay. Si Batalier iyo ang inarestar dahilan sa kasong pighahampang kainim kanakalis pang taon. Asin ang kaso iyo ang consented abduction with acts of lasciviousness o kung sa lay inian pagbayular sa Article 343 and 336 in relation kang Article 48 kang Revised Penal Code, 36,000 pesos ang piyansa na rekomendado kan korte para sa saya. Sa kunyan si Batalier, iyo na sa kustodiya na kan baka kay pulis. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Okay. Oy, happy. Ano po nga ulit ang promo title kan James? Ang promo title tabi, magkape. Sandali lang Ano nga sa promo title ta, Jing? Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Yan tabi ang promo title kang Jim's Coffee. Okay, happy birthday po sa mga birthday celebrators natin. Happy birthday to you. Happy birthday. Hapot ko lang tabi niya tang apik mina brown out pag Domingong maaga. Ay di ko po masimbag yan.
Gatulhen, dipisil kagawon ang mga parabulang warang kahidapan. 78770. Good morning. Sa padangani, siging patupada dahil nadadakop ta may isus ko. May piga ako sa randigdio. Sige po. Simpleng tupada dahil mapundo. Ano ang gobyerno ta ini? At taitaw ang problemang iyan sa mga kapitan. Anday makapagpapundo. Sigurado automatic, wala ng tupada yan. Ano hiling mo tabi, Sir Hen? Pwede. Ask ko lang tabi kung ilang years bang travel to... Ay, sus ko. Di ko tabi ni... okay na. Travel daw to Mars. Basta ta i-research ta muna ha. I-research ta hapot mo. Okay na. Ha? Advance happy birthday kay Adela Ate this coming May 27 at Noah James this coming May 25 from Chitati ng Istansa. Okay, happy birthday po kay Alma Lopez ng Washington Drive from Manay Merly Cáceres. Happy birthday to you. We got a gift for you. We got a gift for you. Wala na. Wala na man pala. Ito, happy birthday kay Daisy Oliveria. Kan baliti binabati si Manay Meli. Okay. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. You're growing older now. You're growing older now. You're growing older now. Happy birthday to you. Now that your birthday has come, I hope you'll have many more days like this. Time may fade. Okay na. Madali lang ta. Saro-saro. Okay na? Sige, wala na. Sandali. So, iba naman para maaraman tatabi. And yet your image is still the same. Sabi na Engineer Romy, ask ko lang po kung sa mga non-winning entries po sa July, Jim's Coffee. Yes po, pade. Engineer Romy, ha? Kasabay tabi. So mga pag ka nang gana sa July, kasabay ka po sa Disyembre. Kuda kung nang gana ka man sa Disyembre, dakol kang kung nang gana ka man sa July, dakol kang entering nahulog, may chance ka pang maging manggana giraray. Ha? Kaya pwede kang gamanggana kang 100, pwede ka pang manggana kang 1 million. Ang mga non-winners tabi, kasabay sa raffle, tabi Engineer Romy. Okay? Happy birthday po kay Alma Lopez ng Washington Drive. Okay? Kaya good luck tabi sa gabos, ha? Good luck tabi sa gabos. Okay? Sandali lang taon may mga kampadigdi. Okay, wala na, dahil na. Happy birthday kay Lim Travisonda ng Tamaoyan, Legazpi City. Happy birthday po sa imo. Okay, mga tugang ang mga bareta, susunod na, makalipas lang po kay ni Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Ang bagong jersey, may bagong tapang. Sa One Hinebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Hinebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Hinebra San Miguel's official Facebook account. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pasado. 5 pasado. 5
5 kasado. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang bagong jersey, May bagong tapang! Stanley, Ringo! Sa One Ginebra Nation Jersey and Cap Collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar! Never say die. Ginebra tayo! May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KB, sandali lang. Happy birthday muna kay, may pahabulig di. Happy birthday kay Mirna Bendian Arquero. Sabi po ni Dr. Raul Bendian, Siringman. Happy birthday po kay mga Facebook viewers natin to. Happy birthday po kay Mrs. Mercy Blaso ng CNCS. And good morning daw sa mga taga Ligao City, sabi ni Lovilla Biso. And sa mga taga Ginobatan, Osma, Orbasi, and Palasya family, sabi ni Rodel Osma from New Jersey. Good morning, Database Endo. Ang mga bareta, mga tugang, susunod na alas 6:07 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, mga tugang, APEC aminado na 142 milyon pesos kada bulan ang nalulugi sa sendang operasyon. Mga SK official si pinirarom sa seminar manungod sa kampanya kontra sa COVID-19. Tulo ang naidagdag na gadaan sa Kabikulan darakan COVID-19. Sigon sa Department of Health.
Lampas po sa 5,000 ang bagong kaso ng COVID-19 na rehistro sa Pilipinas. Buminagsak ng 10% ang tinatamaan ng COVID-19 sa nasyon. Sa ibang nasyon, edifisyo na kinamugtakan kan media sa Gaza Strip nagaba sa airstrike kan Israel. Mientras tanto, iba pa niya to ng mga detalles kan mga bareta. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang ni Lunes, Mayo 17. Nasa 42 milyon kada bulan ang nalulugi sa operasyon kan Albay Power and Energy Corporation dahilan sa system loss asin dahil pagbayad din konsumo kan mga konsumidores ng kuryente sa probinsya. Inang inako ni Leslie Capos kan APEC sa pagkasabi na sinda nagkakaigwan ng operational as in technical problems dahilan sa dain na babayadan ang na electric bills kan maabot sa 53,000 na mga konsumidores. Idinagdag pa niya ng halangkaw na system losses kausa kan power filterage, antiquated transmission lines at sin stations. Sa tinawadin doon na ang rason kung nata mas pinahiwas sinda ang disconnection sa mga konsumidores na may halangkaw na moroso sa APEC. 125 na mga miyembros kan sangguniang kabataan asin mga chairman asin kagawad kan Legazpi City nag-atender sa duwang aldaw na seminar may kamautan na mataunanin kapasidad ang mga ini kung paano matataparan ninda asin marahay sa epekto kang COVID-19. Siring man mataunanin informasyon sa implementasyon kang minimum health protocols na dapat ipasunod sa mga barangay. Hinagan ni City Health Officer Dr. Alec Fulbert Heliego sa mga jóvenes na magtabang sa implementasyon kan mga protocols asin parumdumon ang mga residentes na udok sa buot na sunodon ang health measures. Ang masunod na grupo kan mga partisipantes maatinderman sa seminar sa maabot na Mayo 22 asin 23, siring man Mayo 29 hanggang 30 sa Legazpi City Convention Center. Mientras tanto, mga tugang tulo ang naidagdag punggadan sa Kabikulan na nagresulta o dahilan sa COVID-19. Sa ngunyan ang Bicol Region may 340 na recorded deaths mga tugang pagkatapos na ini ma-report kan Department of Health. Ang tulong ini iyo ang kinabibilangan kan Saro Salbay, duwa sa probinsya ng Sorsogon. Mantang ang recoveries may na-record man na 148 unahin, uminabot naman sa 6,561 ang kaso kang recovery sa satuyang lugar. Enot kay ni kasuhapon sa report kan Department of Health na dagdagan nin 93 na aktibong kaso ng COVID-19 ng satuyang rehiyon. Kunahin sa 93 na yan, 27 sa Albay, 12 sa Legazpi, 6 sa Daraga, 3 sa Libon, 2 sa Pulangi, Tigsaro ang Bakakay, Ligao City, Jovillar, asin Piodoran. Mantang 2 ang Camarines Norte, 46 sa Camarines Sur, 5 sa Catanduanes, 0 sa Masbate, asin 12 sa probinsya kan Sorsogon. Sa ngunyan, ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol uminabot na sa 2,828, mantang ang kabilugan na kaso nasa 9,729. 12 makalipas ang alas 6 nin aga, mga tugang sa DZGB number 1 most wanted person sa Daraga arestado kan mga otoridad. Renz Luna sa detalye. Naarestar na kan mga otoridad ang number 1 most wanted person digdi sa Banwaan kan Daraga sa kasong patong-patong na kasong rape. Ang suspect na midbidan na si Ryan Mehidana y Masinas, 29 anyos, warang agom, warang trabaho. As residente ng Pro 4 Barangay San Vicente, Daraga Albay, ay sigurigdi sa pulis sa Blatter digdi sa Daraga PNP. Naarestar ang nanambitan ng sospechado duman mismo sa indang residensya. Sabi sa naman ni mandamiento de arresto na pinag-issue ni Honorable Judge Richie M. Regala, ang residing judge ng RTC Branch 8 Legazpi City. Inarestar ang nanambitan ng suspect sa patong-patong na kasong rape na igwang 6 counts na statutory rape, as in igwang qualified rape, bisexual assault,
asin may 7 pang iba pang counts kan statutory rape kasi ngunyan ano nabitan ng suspect na sa paturan na kandaraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang Martin del Barreta, di sa luwas, Franz Luna, DZGB News. Mga Bicolanong OFWs dapat na magdubli ingat kontra sa COVID-19 sigon sa OWA Bicol. Detalye kay Ans Galero. Pigpapadobli ingat mo niyan kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang mga Bicolanong OFW na planong mag-uli sa reyon gikan sa manlain-lain na lasyon kontra man sa variants kan COVID-19. Iyan sinabi sa DZGB News ni OWA Bicol Information Officer Weng Alzaga matapos na kung magigiramduman ka nakalihis sa semana sarong OFW na gikan sa UAE tag as recovered na ang nagpositibo sa Indian variant susog sa sentral na opisina kan DOH. Sinabi ni Alzaga na kung kaito man o kaito nga ni nawara pa ni variant and COVID-19 hiadis na sinda sa magiging kabugtakan kan mga OFW ngunya na dakol ang na-discovering variant kan COVID-19 mas namundo sinda para man sa mga kababayan niya tong OFW. Alagad sinabi ni Azaga na importante sila ngunyan para sa mga OFW Bicolano na mauli digdi sa Bicolan na magsunod sa mga protocols na pinagpapautob sa Metro Manila asin man sa kanya-kanyang LGU digdi sa Bicolan tanganin na masiguro na ligtasin da sa helang na COVID-19 asin man ang sendang mga uulian na pamilya. Katakod kini sinabi pa ni Azaga na maski na ngani padagos ang paglangkaw kan na kaso ng COVID-19 sa tuyong kapalibutan asin man igwanin mga nadiscovering mga variants kini padagos man daw sindang mataunin serbisyo teknikal asin man ang pagpapauli sa mga siring kini mga persona tanganin na sinda mailigtas man sa patakot kanasan bito ng helang sa ibang mga nasyon. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Operasyon kan Philippine National Police kontra sa tupada mas lalong pinahigpit. Jimmy nasalita sa detalye. Matindi ang kasuguan kan halangkaw na kumandansya kan PNP Digdi Salbay sa pamamayo ni PNP Provincial Director Arnold Santiago na darakupon ang mga tupadahan sa mga barangay sa tahaw kan pandemya. Ini ang kasuguan sa mga chief of police kung saan mismong mga alkaldes na nagre-request sa PNP na pakusugun ang monitoring asin mga operasyon sa mga sugal araw kan tupada inkwelto ang teleponin mga tao sa pagsabing peligroso ini sa mga ulakit nin virus. Ang problema, ang mga tupada aficionados maski gura nung operasyon kan kapulisan panagos man giraray naghingawa na makapagburulang dahil tanan ini ka na mga pulis sagkod totalmente magkapurundoan mga ini sa kada magkakadarakop serto an piyansa 30,000 pesos oras na madakupan mga ini asin sigurado sa sangatan ang mga arestado nin kaso kan PNP. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DZGB News. Mientras tanto, mga tugang sarupong babayi ginapos pagkatapos na laugon ang sendang harong nin mga parahaba sa sitio San Isidro, Puro, Legazpi City. Lowens Barcena sa report. Sarong babayi ang tinutukan ninda ipamasabutan na bagay dangan ginapos pagkatapos na laugon kanduwang dai pamitpid na lalaki an sa indang sa diring harong dangan nasaklot an 200,000 pesos na kantidad ning kwarta sa saindaman sa namismong residensya sa Purok 9A Sitio San Isidro, Barangay 59, Puro, Legazpi City. Basado sa reklamo mismo sa Legazpi City PNP kan biktima na si Lenny Bananea y Doktor, 39 anyos may agom, sarong housewife na kan alas 3 kasuod mang aga nin Domingo para magpasiring ini sa CR kan sa indang harong aligadong may duwa ng lalaking persona na naka-black long sleeve asin black t-shirt na nakabonet na niyaon sa indang kusina dangan so naka-t-shirt na lalaki tinutukan siya aligado ninday masabutan na patarom sa likod niya. Asin sinabihan ini na dai ka man ngaya kukulugon basta ngaya itao sa mo sa kwarta rindo. Dahil sa takot kan biktima, puminasiring ini sa iyang kwarto, mantang pigbabantayan kan mga sospek, asin paglaog sa lugar, kinuha niya ang sarong small pouch, may laog na puko mas o menos 200,000 pesos, na sa manlain-lain na denominasyon na nakalaag sa sindang plastic cabinet asin itinao sa sospek. Pagkatapos kini, dinarakan mga sospek, alegado ang biktima, basado sa pahayag kay ni, ginapos ang sa iya mga kamot asin betis, asin ngimot, gamit ang bado, asin duminuralagday ni sa dai pamasabutan na direksyon.
Na-discover ni kan sa iyang agom, alas 4:30 na nin aga, na si certain Aimee Banania y Loquinario, 38 anyos, sarong formal construction worker, nagimata na ang sa iyang agom na nakagagapos na ini sa siring na bagay. Na-discover ka nag-responding mga pulis, na kaya nakalaog ang mga sospek, tawara man ni nakalaag na pintuan sa may kusino kan mag-agom na ini. Asin video machine sana ang temporaryong nakatapal digdi, kapig tatapos papalaan ang pagkonstruir sa saindang pagpaharong. Tango niyan, padagos pang investigasyon kan pulisya, may kinaraman sa siring na bagay na kung saan nagiging mas arugante na ang mga mararaot na elementos digdi sa Legazpi. Dagdag na bareta kay Baser Boy Mata sa Mobile Unit, ako po si LBB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:19. Ayuda kan gobyerno nasyonal sa masunod na bulan, gabos daw matataumanan al armaryo sa detalye. Gabos na sektor, may nalauman na ayuda hali sa gobyerno nasyonal sa Bayanihan 3 ni Presidente Rodrigo Duterte. Yan ang sabi ni Ako Bicol Congressman Alfredo Vidugarpin Jr. Ang gobyerno nasyonal may tinagama ng budget para matawan ayuda ang enterong sektor na apektado kan pandemyang COVID. Matatandaan na sa Bayanihan 1 asin 2 may mga natawan na alagad may mga negatibo pa man garay na feedback dahil anipa dahil man natawan na pagdudahan pa ang DZGB na may mga pigpipili. Alagad mo niyan ang plano kan gobyerno nasyonal, gabos na sektor tatawan, apera kan mga mayayaman na pwede man mag-wave a pabor sa mga tunay na nangangaipo. Al-Armaryo, DZGB. 10 na mga barangay sa Tabaco City posible na maputulan nin kuryente sa mga maabot na aldaw. Jomar Bien sa detalye. 10 pang mga barangay sa siyudad kan Tabaco ang posibleng maputulan man arog kan barangay Bacolod ning kuryente sa mga maaboto na aldaw. Inihulitan 10 ini iyoan nasa top na listahan pa kan APEC na nagkakamada nin milyones na mga utang ang mga residentes na day nagbabayad sa sainda. Apuera pa na naririparo na dakulman sa mga residentes kan barangay na ini nakakabit sa mga illegal kung kaya dahil nakikita ning ang APEC sa naunang bita na barangay susok sa ipinaluwas na pahayag ni Mayor Crisel Lagman Luistro ang mga kapitan kan barangay na 10 ini na dahil niya naman pinagunambitan iyon sa iyang kakaulayon, tangani na mapag-ulayan ang mga pwede pang maging remedyo, tangani na dahil sila maarog sa barangay Bacolod, magigirumduman na kanakalis na simana, kinuha mismo kan APEC ang mga transformer kan barangay Bacolod, dahil sa pagsayuma kan mga barangay officials na mag-operate ang APEC na mamutol kan mga illegal na koneksyon ang barangay Bacolod sa siyudad kan Tabaco. Iguang utang na 7.2 bilyones pesos, 400 ang households digdi, pero ang nakakabit sana nin legal sa APEC 208 sana o halos kabanga sana, pero duman man sa 208, 4 sana ang nagbabayad. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Mga tugang iyan pa detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Bareta sa ibang nasyon asin sa bilog na Pilipinas. Masunod, magalipas lang kay ni. GB News Express. GB News Express. Ang bagong jersey, May bagong tapang! Stanley, Ringo. It's a one Hinebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Hinebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Hinebra San Miguel's official Facebook account. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan.
kapamilya, o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Fit! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. And here's our people's champ, Manny Pacquiao!
Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, nakarehistro po ang Department of Health ng 5,790 na kaso ng COVID-19. Resulta kaini, uminabot po sa 1.1 milyon ang bilang kandinamanin infeksyon sa bilog na nasyon. Apera digdi nakapag-rehistro man ang DOH ng 7,541 na bagong recoveries kaya suminikad na sa 1,69,868 ang numero kang narahi sa helang. Sa nasabing numero, 54,904 ang aktibong kaso. Mantang dahil man sa pagkagadan kan 140 na pasyente, uminabot sa 19,191 ang gadan sa nasyon. Buminagsak po ng 10% ang bilang kan mga pinagtatamaan ng COVID-19 sa Pilipinas. Inang ibinulgar kan Okta Research matapos makapagrehistro ang DOH nin sobra sa 10,000 na kaso sa 7 magkasunod na aldaw. Base sa pinakahuring monitoring report kan Okta, ang nasabing numero na irehistro po on Mayo 9 sagkod Mayo 15. Pinakadakulman ang bilang kan impeksyon sa National Capital Region na may 1,644 kaso na nagkaigwanin 30,000 na pagbabaasin sinundan inikan Cavite na may 330 kaso kung saan nagkaigwanin 20% pagbaba. Sa laog sana ka nasabing panahon, sobra sa sanggatos ang mga narehistrong insidente din pagkagadan kada aldaw. Balik sessions nagiraray ang Kamara de Representantes ngunyan aldaw nin Lunes, Mayo 17. Sigon kay Majority Leader Martin Romualdez, saro sa mga naging prioridad ng Kamara sa pagbalik sesyon ang reklamong impeachment kontra kay Supreme Court Justice Marvic Leonen. Dagdag pa ni Romualdez na chairman kan House Committee on Rules na nakatalaan man na paghururunan kan sa iyang komite ang referral sa impeachment complaint laban kay Leonen. Mantang apera sa impeachment complaint kay Leonen, magiging prioridad man ang pagbalik sesyon ang pagpasar kan Bayanihan 2 o Bayanihan 3 bago sa indang adjournment sa maabot na Hunyo 30. Tulos na naibakwar ang mga Filipino na nakaestar sa tanong lugar sa Israel na apektado kan bakbakan din mga otoridad duman asin kan Hamas militants. Ipinahayag ni OWA Administrator Hans Leo Kakdak. Natulos na ilansar kan opisyal kan embahada kang nasyon ang mga contingency measures lalo na para maiharayo ang mga Pinoy sa Esquilon, Ashdod, asin Gaza Strip kung saan pinakahalangkaw ang tensyon. Padagos man giraray an in-country evacuation ninda sa sitwasyon sa mga nasabing lugar, partikular na sa Gaza Strip, laasin digdi o hali digdi pasiring sa Tel Aviv. Sinabi ni Kakdak ang nasabing nalugadan o nadamay na Pinoy sa nasabing o daipang nalugadan o nadamay na Pinoy sa nasabing kariribukan sa Israel. GB
News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:32 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa ibang nasyon. Nagaba po sa ginibong airstrike kan Israel ang sarong 13 eskalon na building kung saan nagtiner ang Qatar-based Al Jazeera Television as in American News Agency na The Association Press sa Gaza Strip. Sarong tweet, sinabi kang Al Jazeera na nagaba ang Hala Tower sa Gaza Strip dahil sa airstrike na ginibo kan Israel. Ginibo pang may pahiling kan Al Jazeera sa indang programa ang footage kan pagrampahog kan tower. Sinabi ni Jawad Midi, tagsadiri kan Jala Tower, na pinatanidan siya kan intelligence officer kang Israel na igwas indang sarong oras para masiguro na makaibakwar ang mga nasa building bago ini pauranan nin rockets sa airstrike. Hinigpitan kan WHO sa mga mayayaman na nasyon na dain na o hinagad kan WHO sa mga mayayaman na nasyon na dain na magpabakuna kontra sa COVID-19 ng mga jóvenes as in imbis idunar na sanan mga bakuna sa mga tios na nasyon. Sinabo ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus deningon niya ang importanteng gibuhon kan mga mayaman na nasyon dahil sa namamatean na matinding epekto kan pandemic. Bakong uyon ang WHO sa plano kan mga mayaman na nasyon na bakunahan ang mga nasa edad na 12 sa 17 dahil dakol pang mas tios na nasyon ang daing nakapagpuon kan pagbakuna kontra sa COVID-19. Mas importante na taon ang una bilang donasyon sa COVAX facility ang nasabing mga bakuna kaysa itudok sa mga minor de edad. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Mga tugang detalye po kan bareta kayan kay Basi News Manager Mar de la Cruz. Hali po dyan sa newsroom kan DZGB. Paring Mar, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Makusugan ang piso ng Department of Health Union Summer para maiwasan ang padagos na paglakop ng COVID-19. Sabi kanahan siya na dapat iwasan ang mga kulob na lugar o espasyo. Dinagdag pa ang DOH na mas ligtas ang magayon asin belang paros. Ano man na aktibidad ngunya na summer. Sinabi pa na mas masiram sa irarom kan saldang ni Naldaw. Pagkaligtasan ang number 1. Sarang pakiramdam kan DZGB asing at DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Pag-asa Ligaspi nasa linya sa kamugtakan kampanahon kay ba si Milvin Almoela. Kininang sa tuyang ligtas sa update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Easterly sa yumalinsangang doros na hali sa Karagatang Pasipiko ang nakaapekto sa sirangang parte kang sa tuyang nasyon. Ligdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron, sundo mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pagoran asin pagkikilat, pagdagoldol. Ang doros ay maluya, sundo moderato, nahali sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pagalon.
Temperatura pigilauman Santas poon 26.33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:19 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:04 ning pagkahapon. Inisimal binal mo hela kang pag-asa DOST Legazpi. Mientras tanto, mga tugang bareta sa pagnenegosyo. Business news. Business news. Epektibo, mga tugang sa agang Martes. Marso 18 ang aumento sa singil sa North Luzon Expressway o NLEX. Sa abiso kan NLEX Corporation, magkakaigwanin 2.3% na pagitaas sa toll fees para sa gabos na motoristang maagi sa NLEX. Nangangahulugan ini na magkakaigwanin dagdag na 2 pesos singil para sa Class 1 vehicle sa sendang open system. Mantang 6 pesos na anumento para sa end-to-end travel sa NLEX sa mga Class 1 vehicles. Mantang kadagdagan na 3 pesos ang Class 2 vehicle sa NLEX open system, as in 4 pesos man para sa Class 3 vehicles. Mientras, nakatalaan man na magpautob din oil price adjustment ang mga company nin petrolyo sa Martes. Sigon sa industriya nin petrolyo, pinaglaw man na maabot sa 20, sagod 25 sentimos. Aumento sa kada litro nin diesel, mantang 20, sagod 30 an matatakras o mababawas sa kada litro nin gasolina. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa satuya tabi na 500 years of Christianity, ang San Juan de Dios Hospital, ang pinakagurang na hospital sa Pilipinas, pigpundar ini bilang Hospital de San Juan de Dios kan Franciscanong Missionaries matapos indang mag-abot sa nasyon kang Hunyo 24, 1578. Si Juan Clemente ang nagtiyaga na dalan ang medical value kan mga pananom na anion sa Pilipinas tanganing masimbagan ng pangangaipo medikal kan mga katutubo. Gibo sa Nipa, asin kawayan, kang enot na itugdok ining hospital na may sukol na 300 metro kwadrado na kumpuesto ng duwa sa nang ward. Inagdag pa na sa pang ward ni Father Juan Fernandez de Leon ang hospital, kaya siya naging kainot-inoting chaplain digdi. Takol pang religious orders ang namahala kay ni dahil sa sinapar na danyos, darakan linog asin kalamidad, sagkod na mapasiring sa Daughters of Charity and Administrasyon kang hospital. Taon 1952 na relokar ang hospital sa Rojas Boulevard, dating Davie Boulevard, dangan kang 1972, na-establisir man ang 4 na clinical department digdi na kinabibilangan kan medicine, obstetrics, gynecology, pediatrics asin surgery. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, iyang pandetalyes kan mga bareta digdi po sa DZGB. Sa pangaran po ka nagsurat, News Manager Mar de la Cruz, sa News Director Edwin Peralta. Sharing man ang report kan Mega Force Patrol. Iyan po mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang bagong jersey, Mark Kagdiwa. May bagong tapang, Stanley Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. David Aguilar. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: General Academic Strand, Science, Technology, Engineering and Mathematics, Accountancy, Business and Management, and Humanities and Social Sciences. Technical Vocational Livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive Servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabaw at aroma.
Premium Classic. 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy, kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy, kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Mga tugang, bako maray po ining nangyari ngunyan sa Legazpi. Nagkapirang aldaw na sunod-sunod tabi, mga tugang ang harabasan sa satuyang syudad. Tod-tod siguro, pag nakabuelo kita, ipapakauron ko kay Lowen si Chief of Police Bitito.
mga tugang ta nakakamali siya an iba na sunod-sunod mga tugang ang harabasan. Ang latest ngunyan sa puro Legazpi, mga tugang sarong babayi ang ginapos kan mga suspitsado. Base duman sa report ni Renz. Kaya mag-ingat po kita mga ni Lowens, mag-ingat po kita mga tugang ta. Sarong-harong ang linaog kan mga suspitsado na mahabastabi sa puro Legazpi. Nakuha mga tugang ang kantidad na 200,000 pesos. Nakuha po mga tugang ang kantidad na 200,000 pesos. Ang maringani ta daiki managinibo mga tugang na maraot duman sa suspitsado o sa biktima. Pero sa ibang bagay, pero ginapos ini. Ang gusto ko sabihin katabi kan ba kung bayang maraot na ibang ginibo, itong gusto nga kung ano pa, apera kan panggagapos, mga tugang na ginibo tabi kang suspitsado. Duwang suspitsado daw ini. Susog mga tugang sa report ni Lowens. Bata ang suspect daw, puro tabi na kabonet. Ay, sandali. Pangyayari sa ito. Pigapunan ko kaya si punong barangay Nick Barrios kan barangay Purota. Aramon tada po kung ano ang sendang naging investigasyon mga tugang sa nangyaring isyong ini. Diyan po mga tugang sa Puro Legazpi sa saya pong barangay. Susog po duman mga tugang. Hello Kap, good morning. Si Henry po sa DZGB. Opo, nasa linya po mga tugang si punong barangay ni Casio Barrios Jr. Kan barangay Puro. Kap, napaapod po ako pwede po maaraman kung ano pang ibang, kumusta po naging biktima kang pangabas sa saro pong sityo mo dyan, sa sarong, nasarong pamilya po dyan sa Puro Legazpi, na ang bareta po na nakaabot sa pulis, ginapos pa daw po kang suspitsado ang biktima? Balik mo. Tapos, biktima po, okay naman po. Kaso, siyempre, medyo nagkagaman gari, yan. So, siyempre sa katakutan niya. Iyo po. Paano tabi kap nakalaog ang suspetsado, Buda? Mga anong oras po nangyari ito? Nag-aati ang suspitsado duman sa likod. Ang arong na, actually, kaya pamanggarin ko. Tapos sa likod daw, iba pang warang pinto. Duman nag-aagis yung suspect. Opo. Natapo kapta ding pintuan sa likod kang arong ninda? Under repair ini? Under repair? Ongoing construction. I see. Ongoing ang construction kang harong, tama? Hello, Kap? Duman nag-agis yung suspect. And yun ito nga rin na biktima. Oo. Ang sabi po ka, por daw ini nakabonet, buda parehong nakaitom nin pangtaas, buda pambaba? Ang suspect? Oo. So, bali paglaog daw, ang pigataram lang katong mga suspect. Itaw mo siya ng isang kuya ang ultome. Oh, ano po? Aram tabi kap kang suspect na may kwarta sindang araw ka itong nasasaray naman araw ka na kulang kantidad. May posibilidad pong araw ka? Siguro po, yung pa sa tuyo, itaw mo nga sa gusto itaw mo nga suporta mo sa muya. Gusto mo yun, itaw mo nga suporta mo sa muya. Siguro, siya sa kuyang pag-urimbestigar dumang kasudma. Opo. Agum kayo niyo, siguro pag nakaya o istoryahan, nakaka-istorya siya na igong araw ka itong kandidat siya. Kaya araw ka, pwedeng
kasama sa kwenta na tama mo po ta ang pakataram kang suspect, itaw mo sa itaw mo sa suporta mo diyan. Oh, iyo Okay. Wala kang mangyayari sa imo. Oo. So meaning po sabi mo kung under construction ng harong, nagsaray man ang sinang kwarta sa arong ninda. Araw ka ng sitwasyon. Pwede po na actually, bako pa dahil man sindali pa nag-station puro kay Kaloy, nag-publishing pa siya, nag-pag-ibo yan, nag-publishing yan pa siya I see. Nag-restore na dyan, hindi pa siya nag-restore dyan. I see, okay. Napano tabi kap sa binabot sa punto na ginapos ini, sa babae mismo, ginapos daw kan mga suspitsado? Ginapos na siya, pagkatapos na nakonswarta, taganing, di makasunod, di makaribog, linaw naman sa CR. Ang gilibo na, pag abot kayo sa laog, susaro, nag-guide siya, pasiring sa kwarto, duman, susaro, nag-lookout duman sa sala, kaso, agom kayo niyo, siguro dahil pista, buro yung, tapos yung mga aki, turog na, mga lastas na mga tapos, nag-lookout duman sa kwarto, duman sa kinaso, sa kwarta. I see. Tapos, pagkatapos na nakuha sa kwarta, ginagunan siya, tapos duman sa CR linaw, training, siguro dahil makaribok, dahil makamang niya sa mga pag-iriba sa law kang araw. Iyo po. Pero tabi sinakap na iriba sa harong kan mangyari ini? Hindi ko lang po yan, pero siguro tumangaki kayo ni Buda, siguro sa agom. Yung sa agom niya? Yung po sa agom niya? Sa harong? Yung sa agom niya, ito hunda nga ni ka, nag-irnom nga ni ka itong mangi nito. Kapiesta? Sa Isidro. Iyo, piesta pa lang kap, piesta. Opo. So, sinamantala kang mga suspect na, kumbaga, buyong ito na, so sa kairiba niya, so agom niya lalo na, baka nakainom, di maray man ang gatsuturog. Ay po, muna nasa medyo arayo ini sa mga harong. Gari may distance man sa sindang tumpok man duman na harong na compound. Opo. And ang pinto pa lang, inarangan sa nakang video okay. Siguro nagburo video okay ni kang pista. Tapos hinarang lang siya video okay duman sa sayang sa pinto, duman sa pinto na di pang nila kagang pinto. Ay, duman nagagi so suspect. Iyo okay. So last na lang tabi kap. Ano po ini? May duda ka mo kung tagasain ang may duda ka mo kung tagasain o ano yung mga suspetsadong ini? So masa ko yan. Kasi primero na gagawin kami. Baka kami sa kanyang kamidbid kang biktima. Pero dahil dado mo na ayam dahil nagbaratok so ayam. Tapos, nakabunit ba kayo tabi niya Iyo po. Pwede nga mo magpangibig. Tapos, may nagka-oresto yan niyo na so agam kang ganyan. Yun, nakaaram na igusin ng kwarta. Okay. So may possibility, yung mananggad ata, siyempre kung ibang tao iyan may ayam, di maribok lamang ayam, di ba? So may posibilidad tabi kap na dyan man lang sa laog akang barangay, Nindo? Posible po na araw kayan. Baka kung so yung mga so medyo may marawat ang buo tapos mga marawat ang so dahil maray na hindi pa ang nakaisip sa iya. Iyo po. Kumbaga nagkaiguanin oportunidad. Tinawag yung oportunidad na maaro ka ito. Primero naraman. Iyo. Negosya. Ikadawa, piyesta. Sinamantala na nag-irinom-inom buda paragal sa mga tao. Paragal. Okay. So may lead na po kap ang mga pulis. Umagin ka mo sa barangay kung sisay ang suspitsado? Bata nakabunit ini pala ng mga suspects na ini? Actually, puros naman sa na suspect na ito po makwenta. Difficile man Difficile man mag-pinpoint na dahil kitangkat. Pero, kaso may mga pag-imbestigaran gari so police na pinaduman sa central office.
I see. Ano Bicol o Tagalog ang ginamit ng lingwahe kan mga suspek kan makioron sa biktima? Dito lang na po, Bicol. Bicol, iyon. Okay. Okay. Sige Kap, ano po ang sa imong kwan ngunyan, mensahe o aviso sa imong mga kabarangay tabi diyan sa Barangay Puro? Nabisyo ko sa mga taga-barangay Puro, pero dapat ang sa tuyang araw, safety primero, sabi ko nga, ipakarayanan sa tuyang mga pamintuan, and kung nagawa kita mga nagkakatelepon-tepon, dahil pag-bandira sa tao, tananing, dahil mumutawan siya po dahil sa mga maratang buot, o may mga marot na intensyon. Siyempre, ganit naman sa nantiga sa mga tao na hindi sila makakaisip. Yes, opo. Kapitan Nick, salamaton pong maray sa oras mo tabi digdi sa DZGB. Ingat po kamo. Salamat mo po, Sir Henry. Opo, thank you so much. Mga tugang punong barangay, Nick Barrios, kan Barangay Puro, tungkol dyan sa isyong yan. Salbatana jing, sinamantala kang suspitsado, Fiesta mananggad sa sitio, yaong kaya sinda sa sitio, San Isidro Puro, Legazpi. Fiesta mananggad kan uminaging banggi, sinamantala kang mga suspitsado na buyong nag-irinom, nakainom so nagkapera, mga tugang sa loob harong nag-very okay, pag maaga, inatake tabi, buda na ko more or less ang kantidad na 200,000 pesos duman sa pamilya. Sabi, nagkukonstruher tabi nin harong. Pangyayari. Ingat-ingat po kita ha. Saan man kita naka-star, kitang taga Legazpi, taga dyan sa Daraga, o saan man na parte, mga tugang na nagdadangog ngunyan sa DZGB. Ingat po kita, dahil katiwala mga tugang kampanahon, tadakol na mga persona nag-iisip nin maraot paminsan sa tuya tabing na napagtipon-tipunan. Salamat kansa ng pagantabay, Bareta alas 7, susunod na. Thank you. Tapos na ang programa, Lakaw. Padagos asin padanayon ang pagkamuot sa kapwa. Goodbye. God is good all the time. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavor.